siang Bapak, perkenalkan saya perawat Beli yang bertugas pada siang hari ini. Bapak, apakah benar dengan Bapak Ripal? Baiklah Bapak, sebutkan tanggal lahirnya Bapak. 14 Ya, baiklah Bapak. Di sini saya akan melakukan prosedur latihan batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Baik Bapak, di sini tujuannya untuk mengeluarkan sepotong Bapak di tenggorokan Bapak. Apakah ada yang ingin Bapak tanyakan? Baiklah Bapak, silakan Bapak duduk. Saya bantu. Nah, Bapak, sebentar saya akan menyiapkan alatnya terlebih dahulu. Perawat mencuci tangan 6 langkah, memakai hand spoon, menutup sampiran untuk menjaga privasi pasien. Baiklah Bapak, di sini Bapak menarik napas selama 4 detik, menahan napas 2 detik, dan keluarkan napas selama 8 detik sampai 3 kali Bapak. Baiklah Bapak, tarik napas, hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Batuk Bapak. Baiklah Bapak, sudah selesai. Bersihkan mulut pasien. Bapak, silakan berbaring lagi Bapak. Di sini kita sudah melakukan latihan batuk efektif. Apakah ada yang Bapak ingin tanyakan? Baiklah Bapak, saya pamit ya Bapak. Kalau ada keperluan silakan menghubungi saya atau tekan bel sebelah kiri Bapak. Permisi Bapak.